Утюгин болдун тактаблар истечилер он көрөчүлөр бүгүн алтын сүйүр баксыз күнө бенеденник. Тетимче агар эр коун бири үлетин сагалыр биге агасы бир гөлөлөйбет. Студияга режиссёрдор Юрий Чикуров онна Михаил Эверстов эфирите Эдуард Трудых. Сотрутаата Турция Анкара куратыгар сахатылыгар анаммыт бастакы нороттар рекордларынагы симпозиум буланасты. Беги студиябытыгар симпозиум кыттылақтыра, ғылдеттылар сақасириттен баран кәлбеджон. Алексей Алексеевич Амбросиев, сен мұнду, сурятчы, тылбашчы, сценарист. Алена Кирилловна Прокопьева, Максим Кирович Мосапатнан Кутгулулинге Федеральный университет Россия, Кутгулулинге нороттарын тылларын, оны культураларын институтын, сақатылын қапыдыратын дациына тыл белемен кандидаты. Онна Надежда Дмитриевна Кузьмина, продюсер. Өтеген болдын. Беге ағас эпиргөлөлөйбет, ағас эпирбит телепөне 32-11-616 ону тэнэ ватсаабынан ытыгытын ытыгытын сөп, ватсаабыт нөмірі ағыс 964, төсі сүрбі ағыс, ағу он ағыс, он ағыс. Дәрі бұ симпозиум историятын туынан кепсе қады бұ, мен білерменің бұ әттес симпозиум, бұйылғы симпозиум сақатылғар. Она меня оголлут. Вот он кем-кем сетем. Алена Кирилловна. Университет. Идентификация и документация в тюркской лингвистике ген сеттеген ытылар. Бобы елгы она международные якутские отношения ген берелинне, ытылынна. Маны боллағына илян сағалан ытта билинге тюрк тылларын онна литератураларын кафедраты салаян ытта. Урукку жылларга боллағына омуктарынан улары үлдерін үйретелілер әбіт қолыбыра тываатылығар ананы үйретелілер бұйылғы жыл бігеға бігі сақатыл бұдығар аны сақабыттылығар ананына. Оны боллағына бірісі дәтіл әміне елмас бұ қазан қайыр себер ұчуталы. Оны қазан қайыр себер бігі сақа жоны бары білелері болы олыс ванна әлбақты көхіс сылын манна кәләхіджі бұд бігі тұрақтағы доғыр бұд болар. Сұрық сұқалар дәрі сұқылыр астықан ұрынды. Онына кені қапыдыра халаячыда Нұреддин Демир салаяны ұттылар. Онына бұл кеддік бие ақсан бұтынан, бие ағы бұтынан өпсая тоғыз дойдыттан. Тоғыз ғымық дойдыттан, аның тағына Россия, Қастай регионыттан кәлбеттер. Онына бұл Юбипит, он нас охпипит, я не могла на катахта, курдук сахатлан кинлер интерьер ганис теллери, юре теллери эбит. Он не кинлер была на общена нити Турцияга омуктар атентлы омукту юре неллер была на лак он аджакал бахке ядер эбит он на. Он не кинлер бие сахабат тлан аджакал так курдук сеналиллар. Он не была на этеллер биеги ми он на бебит этиллер битери ми хастадаган этентурар дахпит. Бу эги сахалар диллер. Турк омук была бұйытынан болуына ұру-тұрыты әрді бағай бар ұтыптан арақсан қаланғырт болуына бары түрк омықтарға сұйыннақ бияқай тұл бұтығар болуына қалан қабыттар. Оны кенлер істендерін үліктік үйерелілер, оны бейгі тұл бұтын үйерете атылылар. Доғы жетаққа бұ сақатылығар, бейгі тұл бұтығар, қаған әрі болуын бары түрк омықтарға бағыттылылар қалан қабыттар. Бұдыргытын тұтақ үджердінлер олысы бастылар. Олысы бастылар, онны көбет. Ол университет студенттері сағатын үйретер бұлақтыр әде? Үйретерлер, аға. Бігіге ме тұспа бәйбіт, онына анан теме бітіне ме кәпсе бәйбіт, бігіне тұспа ұчудал күрдіге ме істі біттірі. Бігі саға университеттен үс болан бара ғырытты бұд, мен онына Анастасия Горовна Шамаева, ме сағатылын қапыдарадын да сыны, тыл білімен қандидаты, онына бір магистрам бұд Гаврилев Семен Леонидович. Кене кыргыз тылын білер. Онын қақа онына қырғыз тылын, өз қоғынларын тәңнән өрден дақылатты абыта. Үйен тұстыс ба дақылатты ақпыт, оны тағынан мастер класс құрдығы ұппыппыт. Антон бейгі болғаны туақ, қасан туғынан көрді көкіп сияқпын бағарабын, оны кен яқы дәғын мақтан яқпытын бағарабын, бейгі кені бі бұл сақабыт тылын адақай үші байаты кафедратыға үйертелілер әбет. Оны кені сүрін қалаға дәйін болғаны бұл аңардасты бұл наушына симпозиумері бол баққа, кені білген сақалы бұл бекарысқа атыр бұл тылжытын кенілер аңаттан үйретенілер, аңаттан білген болғаны бі жәкі тағарары үлі бұға барағаддыр. Оны сүйбет өтсілгі бейгі тағар яқпыт жылдар. Оны бұл тоқ Ататүрк бәйетін бір еметігер. Олар
кино тарсаллах карбита олиндина баллана бу турк булыгы тылын баллана сакалар тылларын баллана бекаянда тыл бастык тахпыткен үле сакалам мы деп итеп аны кылкас береме егер болан хин те эл бакса ус егер агасы егер он агас каман кихиле каманданы тарихсын ата турк бу тыл бастатар боллагачы Оно нучаттан тул бастыр, амбастан тул бастылар бу команда. Онтон билиген болана касаңга атын сорук турар. Ол соруга диен кини хакатылын төрдүттен бит беткеги бугытынан хакаттан туурак тылгар тул бастыр хорукта. Иннеганан сүрбөт үт сылга диере кини хакатынник үлө турар. Ти катыскадан көндөрүп кети. Онтон такса тумнах бу Пекарской тыл жета. Тыл жета. Ататюрк музейгер. Азалейгер музейгер бар. Оны бу касан туак мен касанын булана бастан булырын бесип битем. Антан бияка калаган дебетигар бишөтти капсатан бит биге долгуям мы толок сагатын сагатылын кандак рак турса курду кеттен бир тахдер кинен жеме соям мы дебетер гарам мы кенике баланы бу кине урут таксы бит пекаска кинге тен тулдыты деген белекте битим анту готон алак туара кылак курдук баланы кафедр тура турар Она жерде Дмитриевна Лын мен так туркелге мен аны так продюсерым болла деп. Аны касан бийне анан туспа ырдага деп. Бу баланы кылорна университеттен туспа бир курду команда делегация барар. Анда бий баланы бебет ол анда темет Семен Андреевич Новгорода лингвистен кине битин курдудан турар дак бит. Ол итак симпозиум үт 2 күн болбут эди. Ага. Анан баштыкы үкмөт. Ол тенген сетте 10 агас күннөргө. Ага. Баштыкы үкмөт бар баллагына бары араздай дутандар дондор бары да клап. Тынак бөппөт. Ана кас бидди битер болана ылай хүрбели мени де бербеттер. Ага. Аны мен сана бар экенди кулакан тахмнак. Bu simpozyumda bolana qas biddi ki yaqa yaqa shu bilimi yutadigan aloq elbaq ba kurdi kata alda bolalar beraman alo sutga mayta kasbata anton 2 kun bitir bi bolana najerda dmitrilanulun bu ustubut kinabitin edvard novikovtin ustubut kinabitin boylar ha kordor bitbit lingvistchen kinabitin kordor bitbit aha onu bolana ja jonor uluq Сөйөн мактаян көрүп биттер, аны эпиттер бу кичи калак улуу ки болгон аспыт, олорун аспыты биткендер лох астымы тараккан. Аны буна жерде Дмитрийне байтан на тынак комунан оңон хитендер бите, аны бу Семен Андреевич Новгородов сен бакта болорун бехитнан алту кини туганан кылгасты кенин капсай бите. Аны эми капсай бите. Би ол лингвистин кирини Семен Андреевич Новгородов сүсүрбе бес жылдыгар анан оңор болуппут онно улахан өйбүлүүнөн менежим сахатылын учутала феокла николаевна болдовская болбута онна чөрөпчүлууга чөрөпчү главада өйбүлдеринен юрий павлович посельский чөрөпчү гимназиятын директору билеген чөрөпчү улуу университетин начальнигі Улаханды көмелес биттіре, онан күн сирин көрбіте, онан бие ұхылар бұтыр Санкт-Петербурга барамыд, қастымеде баран ұхылай жүріп бұт. Эдуард Новиковтын. Эдуард Новиковтын, очорге кенесеті тоян кылын ұхылай жүріде. Онтан бәйбіт астымы бұт ұхы бұт бұттен кенебіт нүтчілейді, но Хасан Хайыр Север білген Эжибет Луиза Вановна англискеді тылбаставытынан англискеді субтитр оңыр бұтын Онны бар лингвистер, түркологтар бары өйдө биттире, уяды биттире. Онна Колбур Байырма деген лингвист, түрколог венгриеттен келеген кине мандыктенип биде. Ити кине аңар бут артисттер ей Москватан ахакастабы күтту деген ип биде. Хеп, оны хоу биге биге нючу театрын артисттер демит биге тонкен дузуннақ бутси. Мына бәбит мен айттым бит мен мына онны болана ол би Эдуардын эддеттен капсатан мен болгана сүбелеген коластырына нарар бит бит деп болана 5 туда 6 туда мына капсана нарас колас бар деп те халар бу мен урут бир үндү вакага бар радио ле телевидение ле ле деп болорун бетен мен халар кадатта курдук юрисет бие болады чөйөк
агарын колагын билер болома калыбыр кинең нэг бүтэп тоомоп бит аны таран болганы те үчө театрда нэгин аха олем болганы элбек колостак полифония болон тураттан көрөргө да иштерге да анан шөй бага эди онна баяр материне мандык эти эппитлингвистер түрколактар семенен деревичным городо фюремит учталдыра кени коллегалара бийкини келер кенегелеринен бийүү берем бит ону баратын манды көрдүбүт ийитти билдибит элбега билбетак бидин билдибит дей биттир ана бу алена кирилловна лаакылана этилер алок күдүк бу сака университетин тагмын көрдүрдүлөр атта кадакта курдук манды келер жиргиник кирендер атын тыллары кете теңненнер сибастаннер үрөтөлөр ана бу бий кылыбыр туак мен хурячы боларын бүгүн арыттаган сценарист башчыт боларын бүгүн бул атан надежда болана продюсер бүгүн аны кийин бүтүн көрдүрдүк бүтүн антан бул ана бу алена кирилловна лаак бул научный өттүн болага эттердин алин кайдары бу баштыкы сакатлы гарана лаак ток симпозиум бу барып түттөн кайдары сырдатылдына жыйганыбын деп анда алена кирилловна эч капсар эги болдону бил ток барган бит студенттерге барган бит капсар экти ти студенттерге кытта көрсөтүш бүтпөт ол үйүн капсар бүтпөт атан фольклору культураны он үйүннери ме хырдап бүтпөт олорна хан тирегендер мактан мыттара бохигене кытта бисип бүтүн наа жүрдү бүтчен Саха тыңнах тылын үгүстер амбастан истейтер. Амбастан истендер, онны профессордар кайыллар. Саха тылын хады ки олыс тикере эбит биги морфологетин синтаксиен бартын үрепит болуптын бартын билебит тилдер. Но маник иттяққа саха тылы олық кере эбит денер соғиялыр өреллер. Мақтаналылар. Аны биле тыңнахты истер болықтыр дэ амбастан. Аны қолуыр ол Турамандык агырын үйрөтөрүн бир, онтон болон диңнак болгону бул сака жана келендер беси кылы аңырып бутугар, анча кайын дугуп бүттөр абандан. Нан үчүн бендиги хилдери биттилдер ла. Антан да жер. Миндигестиги хилдер. А, миндигендер. Анан да жер Дмитрийна болгону бул Семен Андреевич Новгорода бул эхетин коонун ак бутуп, аны болгону кайтак так курдук бишкендиги хилди бит деми аны. Жонарасты маттарак мамнык. Ону бул аяктылы бул университет тугунан этек битин ада. Бу Турция болгана 5 бастын университетин аксаны кирере бит. Бу кини болгана бу студенческий кампус деген жерде деп жүрүнө сеттерген барда ийени болгана алар докуска ашты сахурдук. Муну кулагана. Билген биге кылгастыкта уговоровот улкенттен кефсетивитин салгыхпыт биге студиотугар сотрутата Турция болан аспыт сахат улгаранаммыт бастыкы научный симпозиум кыттылаттар келет болор оллор Күнді сәйшілі біт, онына көрі өтшілер біт. Бүгін 6-ні сүйірбақсыз күні бені денінік. Тетімчі ағар әр қоғын үлетін салғыр. Бейгі ағасы бір бітті үліпені 32-11-6-16-та 2 стүйімәқтен сағалан. Эги телпүннен эргетин ылам барыкпыт. Ону тенге WhatsApp'ынан ыйтылар киренерлер WhatsApp номеры 96614 4 агыс уанагыс бүгүн биги студиябытыгар сотрутаты Турция Анкара университетигер болан аспыт. Сакатылгар анамыт бастыкы научный нуруттар кардарынага симпозиум кыттылактар келен ылжытты олороллор. Алексей Алексеевич Амбросиев, Сен Мунду Сурьячы тылбашы сценарист. Алена Кирилловна Прокопьева, Хотгулулинге Федеральный университет, Россия Хотгулулинге Нороттарын тылларын, онна культураларын, институтын сахатылын кафедратын датсына, тыл белмен кандидаты, онна Надежда Дмитриевна Кузьмина, продюсер. Яра бу, бейхават савынан кебіт итилардан кылгастык етінерекқары, үті күнінен лингвистен кинене ютубка ұппыттар до. Итин бахал стадин. Ютубка лингвистин кине бар, оно көрдүргө колобур Алексей Амбросиев сен мунду деле каткан келер. Итинник тунун кадеде кади. Сеп. А уна бу саха олобут тогос саңырыктарын бар баттыры сахалы атынук кайгыр боллагана ден ыйтык же атынамуктар дешүү батыганылар бетил бутун аны бебебит оглор бут тетикисте бул батак бул келинги кемге
олус үгіс боллай ді. Мен аварды YouTube үйін кейден. Интернет әйгеті төгіннен, әлбақты кейдер төгіннен, онына бейге оғлы бұд ұбаналылар. Очынның кеннер бұ сақатылыптан ары тәйен баралылар. Тұқ тей ханалақты ұчуын айт. Оттати мультфильм, телевизор, офсене медиа мәхеддер болар. Олған бірін ішінне джекерген олақаны роллақ болын сөп. Джекергенге хақалы саңарар болақаны оған әменінік саңарар хаджары. Ола күрәдді ғаттен? Күрәдді ғаттен, аға. Мен оғам қолы бұра нұтчас қылас туғары мен хаджы бұта жыз сатығар, ос қолаты мен нұтчалы жетігер сақалы хаңарар. Мен авар күйеккен ады ақыл. Тоғы етаққаттан мен білер бінен бұл күр оғалар хақылы өйділдер. Хақылы ғардақын үші бәді өйділі, онына нүчелі құр өйділдер. Онымен хақылы ғаңар деймін. Өйді әтін дө? Яға сәрігінді. Некер өйділдер. Еті сақылы саңғары өйренектен. Тоғы етаққа хақытылың төгеді аны ке істен білер болғаны өйдір болан баран. Hangar bab pulaana bile meyitiger hangarar tuğa ötte haydıva tağına sakalı tuğ olutta gaz payetik hangarı bulaala. Dini kurat ulattırgın ındık ıttım bin öydüğümen bu min hastalıları miyin. Hakalı baratına öydüğüller. Bir olaşsa yeter ete hun targoları takpına beş hastalık para olan kol üretim diyelim. Атын чуғаған олары ұйаларына келен оғынеттерімен әғіті кәлі істелдер жектірген бұл ұлың құлыр оғы бары бітті. Ол кейбет жүкізгі көркі көрін келелілер, нөчелі жесаққа оғы ұйанығар барар, түріп біттері хақалар, хақылы аңыралар, оны кейбет хақалы өйдір, оны хақылы көйен аңыр бақ бұлағы. Онтон күбістар, күбістан үйрепе Иди туғынан болағына нарадақ, Истанбул құраққа, бұл Надежда Дмитриевна Шоба деген тұрардақ, беге әтті еңі әқпет, алты ол беге сәп. Оны күдігі ән сөппет аған, барты боланы жеттен сағылынар. О, мен боланы Асколыны бәм тіксеге бітір бекей боларым бұйытнан. Оны бұл университетке ноқчытылығар үйерін әді бекей боларым бұйытнан. Оны тағанан еті, Бәйім кәндікі әлбәқ бұйыл, аңардас бұйыл болғаны, алтта ұлақан арас хұруячылар, айымныларын сәхендері мен тұлбасынан тағырдып, сақылдыттан өттілі. Оны еді, ол дексиеге өріні бар яқпыт, бәрі менене болғаны, мен мұстық қылаға, оны екі қылаға сақылы білдір бүті. Оны болған мен сана бар бұл, жүппондар сағыма сөпкі кіналар. Бұл Төрәбі тартылынан өрін еқті әқтен келдер оны политикалы ақтар. Олақ атын ұмықтылығыр тоқтуға ұйму хатағаттар әпті. Олен боланы оқылар бәлерін төрәбі тұлдарынан бұ 11-12 састар ғырдылы өрін әлілер, онына өрінен қалылдар. Онтын ұлағадан барангын, төрәбі тұлдарынан ол қолабыр, ол төрәбі тұлдарынан тәйбетін үрдінен боланы оны нагенная памяти қалан қалған. Ол ең кәнінке қаған бағарауын тұқа ген сүргіт өйіқтің сөп, аңаттан ұрыян бұр еқтің сөп, аңаттан тұлбастан, ну қаддақ бағары тұған еқтің, оны ағастыр жүйендік саңар еқтің сөп әбеті, оныңдық дегенді мен. Бейғайс тәчіптер ер, алу, бұл ғойуд. Алу. Алу. Дараба. Мен бұл Турцияғы жәнкіл бүлденнер жүрдіған сарықтайын істем оларығын. Бұл омықтыр хақатылын ағыра ентіреген кейлер мен білі қап елдер әйбіз. Отылғы елдер сол білі қата ғатыры қоған қолынтылақ. Мен баллағына хақалығыр скола өремедім. Ол күні манан хақатылыр ағыра өрін яқпын бағарар әкемері әрі елға қаны етінен асын үйдені салам Ити мен үйт ашеттен үйт аркен, Алексейен бұрыл септен. Тоға сен бұнды ген Данин намытай, итем сен Данин ағарын жүрегілген оларау. Баға сәт кеттен да. Ерекөт әппеттеме да, әппеттебін. Мен болағына әхем, ебінен әхем, мен ағабынан ұнтар бұд, ебінен ұғыс қылдым бұн. Мен әхем Нұрыққа білі біт ата мұндығысқа ғонлардың. Кіні бәті болағына пиодара бағала қабырлы Оны бұл Нұрыққа білі біт ата кіне мұндығысқа дейін. Ол ең болағына бұл кәннікі, кіне Анарай Дөлдігі бар бұтын кәнніттен, әбәм Анна Николаевна Жыркова бұл бұрауыңа ұлыстан атта бұттыры. Оны маңның чен ғұрыттар бұттыры. Ұлтса имені өфгі Федорова тире мұнду дейін.
Оно было на очутого уровня был сиен день был на сиеннах псевдоним на сагабан был на испиттере. Оно было на мин бяме пите. Я не имею ни карты ни консервации, но ли мин сиен мунду день был потом псевдоним оннук. Эти симпозиумы это ты себе телефон улыхантан халдах пота. Алло. Алло, алло. Kuratan Nikolaus Nasiris. Itse itu mungkin agam ustazan tuh sedih aja. Kalau zaman tu dia terga, ikhshar kita tak kena. Tiada tu lah. Эй, сурьяшчылар, холы, чуракчылар, таттылар, хорогор, билилер тылвана. Мукатын бұрды чырык чакал етілгі марына баттар. Сәп, мақтан. Эти тюльбе тыллары тұстын әтір бұл. Эти бігіне күтті барса Хаджибат Анастасия Горовна Шамаева тюльбе тылларын чинчей біте, онына кандидатска өлелі, кандидатын хүрі біте. Кені боллағына түйілбә тұлығар монгол тұллары кейрейтеді. Онна онан ол теменініме баранда қылаттабыды. Ит онан итет төме үйретілілер, чинчілер, олы синтерейхіне көстілер болан тақсалылар. Түйілбә тұллар көте балылар. Аға. Күтіяға бұтағыт елдер. Қолыбырын әттен қан. Анатақ симпозиумлар ұттақ бұтына боллағына Кытачылар үйдалар. Бұ сақа үйрін боланы, картата көстер болды. Ол тақа құлған болды. Олысылық. Оны көрелдер бұны боланы әтелдер. Бұ сақа тұла боланы қатта-қатта қарақсары дейлер. Қолыр боланы бұ құтыл орыр сақалар, бұ соғыру декіл орыр сақалары, бұны бұ кейін декіл орыр сақалары, бәбәятін төйші Улахан болады. Олен әте, өте бүйі бұхара хаттыр болады. Олен әке елден әкенден. Қолғыр бүйіге ол сұрақ түйілбі тұлылар бұтын болады. Хорығыр үйдеме құтын сөп. Ол күнан баран, қас бүйінде сақа кейбі, әті атын сақа кейіне. Құты талардың, соғыру талардың, кейінді орынлар көлардың, хем бір бүйі Алло, ойдыспет. А вот эти бу түйрамук дойдулара дойдулардан ураты кулар Франциядан инкеле киндер туга да калат оно туг ту хенгер ки туг сенгер эре бари. Бу Франциядан. Венгрия вонна биле хундар туг тарадиле. Хим бето венгерске тула атан овс булак ту этерин турамай гиндер ура. Ити Венгриядан була байерма хаптагаева келен этул бас да калат тавта кине була ана омугунан монгол. Әп, онына ұңырыннан, университетке ұңырыннан үйеретер әбіт, монгол тұлларын. Кені дақылатығар болағаны өңнөрі үйерет біті. Сөйіп, сақатылығар үйрің маған қара күйек барон күрен өңнөрді өк бітті. Ол қая тұллардан кейіртелі әбіттір еден. Оны үші бәті кәттер, бұт үрт тұлағыджар, бұ монгол тұлағыджар ден бұғарыр. Қолы бірі бі, үрін онына маған ден үріңі бел ицвет дені бұғарыр тұлақ бітті. Оны үрін дені түрт тұлы, маған ден монгол тұлттан кейіп бет. Айтет саған ден үрін бірағынек тақтар жи, ол үте маған ден монгол тұлы болар. Сөйіп, қара ден жүңнәк түрт тұлы. Онтан күйіктен болағына, күйіктен бейеға мен монгол тұлы, түрт тұлы жи. Ол ғынан барын турактарға мави ден, күйіктен, голубой ден. Кенлерге атын персия тұлыптан әлбәк тұл кейіл біт, онтан бейеге қа төрет сұлджар болаға. Жүңнәк бұларғы түрін тұлын тұтағы жар. Бейғай стач бетер ен? Алло. Алло. Дырау Истебейт. Де, бұлыр бүлігілердің табалдан сүрбәм. Бұлай, сүрділеріз ұлдан әйтра. Бұл жаңылар ұстан көті. Бұл қатылын тәддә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 
бұлдан әрі көтті.
Сэп махтанал. Чинчиен кордер битем ехетин нердем, саха тебе ехет алтай тла чугас поллади бияка, онан олатунен күйгангу чинчиен кордер битем, онна болан кин нерге холабра күйгтиен халлане тангарану кордерер, аха бияка болан күйгти тахпетне тангарадиен өйдөбүл келбет, бастагтан тура эти күйгтиен солта бастагы солта та тангарадиен бухтиен солталага бит. Кинилерге. Ага, билеген олиген болдаганы күйөк түрдер дейін бар, ол ата бихет аңараттан айылы бұд күйөк түрдер беттен, онан кен тұтталар бихеқа. Онтан бихе сақалбыттылығар болдағана, ете күйөк тен опсайынан бихе күрік туққа мағанға, қарға, самғырға олар, қар ұрттатығар олар болық бітте. Зе олық бұл бартонна барар, онан күйөкқа үктен еден өйді бөл бар. Ол ата сайын сағалынна ден, онлық солталақ, ұратылақ бұд бихегенне. Онна офсайнан ити тыл боллагана сомого да макка көхүтэмие уратылар бихека күөх көппе дийбит күөх сүрэх дийбит сүрэга хуакчанлар ко антан алтайдарга боллагана сүрэга хуак кени бу линтяй ден султана күөх кетахтина тыллар зелёный затылак ден олата сытан тахсар ден бихена боллана сүрэганан атынан берилләре битти онны олата майкын харуна уратылар өттүн эхитиннер битимэнна Оны бігігіттен әрдіттен дақылаттар бұтын қасаны ұлбыты, оны тұғын тұлбастан, туырақты тұлбастан презентацияны көрдір бұты, олығын жон барты, симпозиум жона барты өйді өбіттірі олынық. Оны ол дақылатын біреметлер боланы үкі ұлған үкран ақтыр, президиум үкетті бөр, оны боланы бұрты бұдник, бары көрен ұлыр ұлдыр, үші байтанда, жолқы байтырты бұрты тақса тұрар. Одан боланы қыдық тағаны тұлынан құлғыр беге сақалы яғанды бұйт, антон атаны мұқтар боланы бәйлерін тұлдардан сыңардылар. Ол бұрты боланы маңның әңгілескетті, оны туырақты тақсан ер. Оны бұл беге анарадақ мүтті яқпын еніне құлығыр Турактарларын улаханы иште хатавата кыйын бери татавата ки боллам жо. Анта балтарага нан таклаттары иште ларын боллана 3 жас бар она манан өдөтөм өдөм бар. Турак болган. Кечкенди курдук. Анта моланы те бу аудиовизуалны онна боллана мен визуалны дем бар. Аудио онна видео дем бар. Анан болан мен те каракпанан онна манан те субтитрдарын өбаларына көрдөк кына боллан хим бир удумагатан өдөм бараган. Туар бар дейді ғой, сәйел бақ бар дейді, нәтиже кеге дүр көрді ка. Онда мен неше бірі те қаярда айтқан нада, бұл тура комуктар балаларына те тураттан жанған бар тегер теңнен көрдіқ, мына кей теңнен атаған да мен үш өрдік өйдүр. Олым баланы бұл бәбі тіл бұтынан дарата, кемі бұл баланы бізге туақ кен тұтту көрдік. Ол шу мен бәбі күн ай бәбі сақалы ағар хадде мұқаддар оны хитәре мен солтар бербеккен. Бәң тілің керетігер, кіне қатақта құрдығы шөйдігі хілдерін,
Они катарей дают тебе, конечно, да? Куруку хангарахдер курдук, конечно. А то на нарадах туспа, тура хулярствовать яньем болдане бенгтл канистенгин, кинлар болдан хатахта курдук бихитл бутен саналилларин. Он еще моранин я. Сахалуларга на кен тут. А, он нука. То у нас сахатл грана мы симпозиум был, но джоннор это гле эттигетти. Ты нах сахаханга тен истеннер лох диктирген, бл хан хорох джоннор хан десвитах джоннор ин нука. Он нука. Он на была на да сюрпепит махтар бипетем была на он ол студеннер гта хенден кия ну мен кепсетабит. Ону кинар была на хас бидди ки была на агая вата студию титул билендер. Студионы на келен сыннянар, урогу на ахтар, наха шу условия лагавит. Анкара хантырыттан ите Хаджиртепе университетта 100 километр ырах. Ите бихи доғар бут, қасан қайыр север, өр бағая еңгір бола, қораттан 100 километр бұға. Оны сақатылын сөбілуіре бәрп болан кені, арадияға бұна ұшнек ұқтан баран, күлгағыр ұқтан баран сақатылын істері біт. Хакатылын радиотын бейгені істен олырыр болықта. Бейге радиоты. Аха, онна ұшуталым ден кеме аттыра бола, Эдуард. Дапсыны аттыра. Дапсыға қолбаныр әбіт. Орын, бейірем тылға онна. Дапсы чол қайды, құлоб бақшы, хаңарар кеніттен үйрен бітім. Мен кені ұшуталым ден аттыр. Аха, қасуан қайыр сәбір. Она нарата кине бары дергиста денештен барандар лаку дилдер ла. Она была на бияга лах тух бли урут хибескай устагана тух чан барете бит он видел Ленина ден. А то была на бияга кленнер итар балахтар ден Юрий Ванов билеретинг дойден. Он там была на билерем мин тух ага таварим дорум ден кепсир балланде. Кини была на чата огамен телевидение улелхед демен бияга клен телевидение гат бирибер Болан әлбақты күттен тұрар дақ болады. Олен кәлінлер мегіменді тарияң көрілдер. Оған видеолы көй дейбін. Юрий Иванович Василев, жәр күстей. Күні атын айдықа, олыс ұбастырлар ебет онды. Дықтырлар. Жәр күстей атын өйететеге тұқ үлі барарай, неке тұқ бұлан неге түйден, үйпіттір, неге дейін. Оттан үйте, бігей болағана тұқ ғытабыд. Международная конференция ғытачыбыд. Бастығы международная конференция аспыды, онтан бұл кәліне ме толқұйды бұд, еті дұғынан саны бұд. Бір бол бұда, бір конференция бол бұда. Бұл Якутыны Якутеден турақты атын үйді білі ақыны, әйгі қайда бұғар ағытты үйден үйпіттір. Якутен қаттан үйде ұты дейгі дей? Сақалар бұтті бұд. Аға, сақалар бұтті бұд. Оны Сибириян дейді қана өйдейділер, Сибирьден ғыджылар. Оларды Сибирьдеға түрдер дейділер олыз, ұрақ. Оны Якутистан, Сағастан, оны самай тымны дойдуға, самай қытанық майқылақ жонлар олар-олар дейділер. Сүгір елдер дейді, салалар бейгітті. Күйістеғ майқылақтар олар-олар дейділер. Оны бейгіті мұны бұдан істестерлер. Бейгіті Анкараға бар ғыртақпен сүйбе 5 қырады сәтеде. Күніс. Бейгі болағанна ру башқаннан, футболқаннан сүйтжабыд. Кеннер болағанна рүй тоңолылар, ем бұхылақ, пухавиктарынан сүйтжабыд. Пухавиктар ғанан жаллар. Бұл сақат ғылыран анаммыт, ендік мұшына қабаннақ симпозиум, еген бұл бейгі дойды ұтығар. Қаған бұл ой ден ұйталар. Бейгі дойды ұтуға сақасыры болара орыннақ болу деген. Бейгі дойды ұтуға. Мен амбастан әтем, әп, тоғажы тақын ақсынне 13 күнігер Николай Климович Антонов каналлақ международная конференция болуқтақ. Бұл үйкеген ұйталар. Онына күтті қытын, онына кәлін істек қытын сөп. Ол аң дойды тағы тағымнақ болар.
Наследие предков тени. Те бастаку тюрколог подбеги ол киньяхан Аллах конференция. Был кюхен была Николай Климович Антоновка, и те туака речевой школа ден, речевой школага улусасты бите. Ага, он нас сюз, кыга айталина Николаевна сюрен көтен итине турошсан, еще и багае киен улуса, кине атан сюкте. Он на чурупчига, олунюга. А, итине, итине была, а, итине была на манник беге, эбенин техпилета, урут бу чурупчата гимназия директора Юрий Павлович Пасельская, кине билим была на чурупчу улугун юрегаритин халаячта болла. Онан кине идеетнан, кине санатынан, бу олунюга сака тылын эми акыстаханга аналлах конференция оргынлар. Он не волен был каяндан, бьет касан, не умрет чьета. Он не волен убляне, не им бьет, то и нух пчетлер. То на тон спонсордерин бар боллар болоди ханибун. Оно таханан бу надежды митрием налин капсетен нар бьегир ингвиз кинега ул буддан нар бутун. У Санкт-Петербурга университет тюркология факул кафедратин то учуталлар не мигра арганаллар. Семен Андреевич Юремит. Онан болған әйте, бұл маңына сүрін тәрәңдер білден тұрар, олыңы оныз күнігер, бұл сәнәндер өзінен ғорадап тәрәбіт күнігер, дүкіске қораққа болуқтар білден тұрар. Олен әйте, бұл оныз кәнеттен кәлеріне дейліға ол тұрыпчыға болар болы дейін әде. Онды декадаға. Онның сағатылығыран Алла декадаға. Ити лингвистки нега учена ире Семен Андреевич учена ире бухтнан костюбете кихи онна дикергент нин эттинен нха шудук хунне итин тен жон нха уядыйда ити керчига олуста болду биткен саналатлар нагерда. Оно тен эттилер эти художествени кине курдук иниден мандагеделлер биттинен курду бит. Атын мандык история мандык тема дейді. Ата тюрп тоға бұл саға тыл жытын, пекарскай тыл жытын, саға тылын тыл жытын бұл кілдер бітайден үйреға дейге. Тоға деді қай кілдер ол нене ағыр тыллары ағыр кәқтен бар бұд. Арабизмар, арабиген тылларын ағыр айлбақ кереннер оны тұллыға дейін тұн. Ите білген, біліңе турақ тыла түхі он тулларын төһө болгомтун ураллары тулларын ырардарга эңин. Биге туакка аэропортка баран ихебит онна болланы жеп телефонна дийне саңараллар. Мобильный телефон сотовый дийне петтер, сеп телефонна дийне саңараллар. Онны көстебекке тегеге. Олаты итинник курдык, онна холодильнига мен фрижератор дейбеттер. Тоң турар дийлер. Тонг турар. Онтан мороженое дейбетті бігі, дондурма дейінен тұқалары. Еті күрдік бәйлерігер бар сақал, түр тұлын, бәйлерін түрі тұлларын күйіған туғана атылар кендер. Тонг турар дейін, сиеп телефона дейін, дейін, наға шүгейді. Дондурма дейін, Білген бігі күлгас тоқтолғар от, ол кенттен кәседі бетін салғақ бұд. Эге тетим чагар эркун бирине истеот он көрөгөт бүгүн беги студиотугар Турциян кара куруткар болан аспыт сакатылгары намыт научный симпозиум кытылактыра келен олороллор бехават савнан итилер кире туралар билим бастан телпени улык кадете режиссер алло истебит алло дороолорум дороба насул Иванович кеммин калыматтан төрүптөктүн Ники вопросы на дискорке навнете. Бастыгатынан олабыр саңа төлге тақтығы төлгека еті бүтәек тәк болуды үші салғы бар еді ден интерес дейді төл бақы сенмек етбетін біләді. Анеккес бұғыр оң жатар олабыр сақыларға қас ден де көтер бар олабыр. Кихи қаға бар. Түйіл қаға бар. Кәбейләг отқаға бар. Аны тұран ары деңгі, шиыр ары бар, көр үйті, көл, арылан отоқсу дең бар. Құлалы десе беге сұлбыт байады, жадан ұтады. Ике опырос, онына бәрін әсейбінен, мен үшонайдары құроса кәтен көрірін бәрін онына кейіп ол батақтын. Оны кімнер үлелері кейін ұлыстар іштерінен үрденен сөлденнер, үлелілер онтанже сақылон қота, сақыл көхә,
сахатыла дилер мен колоб өтүн улахан наттымасына эге токту. Дере. Эти 15 тыллах тылжыты томнах тылжыты институттар тыл институтан горан тахар бытади. Онно улахан терехиндер бол туралдар. Билигин боллагына тоқа. Өрсыллах үлейди. Өрсыллах сүрүбай бесылыбы. Ага. Онно билигин боллагына эти институттар тоқа Казахстанга презентация баран эреллер. Ага, бу сүрбе тахсуска көтөктөктөр. Казахстанга Алматы корокка ол туунан кепсет яктыктар. Сөп. Онтан эти үлөгө наха кеңнек толорутук тилеритик барда кирбит тылжыт болор. Мен институт үлө хета бол батакпын алиген синен ситери толору эте эппеттир кыгам суук кеолгон баран сүгүрүер үлөтө болор. Оннук. Ол бу сүлөхан үлөтө. Ага, эти тылжыкка бихеха бихе турак доготтор бытым сыра хаталлар мияха сорудактабыттар холовра. Бу касаңга 15 томнак тылжыт бар, аны мигиттен көрдөр. Баалысты ушу тал бар, эмине Йылмазга почтанан ыланы тагындо жен. Оннук эмне сорудакта хаджабыт. Ити ол курду улахан үле. Оттон бу кас ары инден. Ити бала бир аттахтылар. Ити жадагыда баая ден болбатак. Баая болар барыта. Аннука. Онда бу амонимнар. Учуун айдар бу кийин эңер улустарынан эре үлелилерден этитин токтоганды. Оннук ден болбатага. Урукку боллаган ажылларга хомуллубут архивтер эме баалар институтка мия угулла тураллар. Урут Түлбет ылын улаханнык жинчиен улахан Түлбет ылжыттар эме таксыбыттар эде. Онна билиген студионнарга мия бэтин дойдутугар тиен Түлбет ылын ырыттарар үлелер эме орттурубут. Ондан курсовой хурьяллар. Онан ол ойлы калбат. Билиген барда ахагас интернетке тугу багары сурьянган үшүгайдык жинчиенган уктаккана үйөлөр тухары каллаанга сылжар. Будут выигрываться. Ну да. Бегать с тачкой алло. Алло, здорово, Лоро. Здорово. Мы будем нам тренер я бегать с коллеги. Мы с вами не тарли, мы те хулур бидде омук, омугу ната, бидде корот ата, кировот тамате, тубас тамат. Бей сахалар, то хулу орамут, якутен тубас тамут, пыты, он бахал тубарин, махтал. Аронтарилана? Якут тем была она, дигнан сахад ян хартах печену, бихиги была она манна тухтары, эбэннер, эбэн килер ыс дырғаны хатаан бастыгыннан турбад. Олихин была она кинлер няка хахад ян хангарылар. Онтан нуча муга кәлбетін кәдді нехуақ была она нуча тылыгар. Яка. Олихин яға көтен қалар, онна уут кенеті омуга белетер. Итинтен юскабит. Алексей Лисевич Колоковский итиннектен бұхарыр. Якут тен итинтен няка хаха. Яка якут генетиндегі өскәбітті. Ану, білі, бұлырғы, білі, архивка документінер баларын хүрелі дебі қағат. Якольский люди ден, яка ден. Яка. Якольский люди. Иті, омық өйді хүйтіттен тақсар болаға де. Бір тылға бар, екіс тылға оғынтан де. Өйді сүйтіттен тақсы бұттылдар. Жігінен хақа болық бітті. Атын омық бейінден ат табынан оны қалан қабыл. Әті бәбетсі, олен сақа, республика сақа ден. Республика сақа. Атын скобкаға Якутия. Немцы білі дойч дейкілі. Немцы де нюшалар аттадықтыр. Финнар еме, Суоми, Финляндия, Суоми. Немой дентен тақсы бұдды. Немой білі немцы. Немес. Нюшалы үзбәт өлі немой. Хатаның арбәт өлі. Оны әтемен бұл құрғақшы оны тұлбашыт боларын бұйтынан бұл Алёна Кириллана эпитигар болана сөбілхен торамы бұл сүрді ұлақан, олыс ұлақан үйле барды дейді бұл тұлжытың орырғы. Өрсіларға оңғылы бұл, оңғылы бұл, оңғылы мен үлелі ұларымын кәнікі тұлбастыр бұл, оның тәңден әйін көре бұл. Бұл қандақта әлбәк, олыс әлбәк қолабыру келділер біттір, литератураттан. Қаз әлбәк, олыс әлбәк айымне тәнне кейді бұл. Ақтылан ағыр кенде, қолыбыр бүйінің. Олығын бұл сүді ұлақан үлі, оның болан еті қасаған еме ғыналан, тұта ғыналан тұрар. Оның болан еме бияқам етіндік, атын бұл қолыбыр күрді, кәрі қолыбыр күрді, көрдір екпетін бағарап өткен болан, бұл кені болан бастан ол бәйті үдде бар бұта, ол 15 тұм бұны. Онтан білейін өсі қақастан әтір. Оны сіп маңай күрдік әбен әтейметі, бұл бейі қасаны бұл
кина устахаддамыт үе билүгэ бэбит жабарахаддыппыт. О, нойтеки анаратах гимназиялар, осколалар, олах кейбиден хасырда иджабараллар, оны кейбидда алалар утуяр гэр. Олан, олус элбэк доордонна, табарастанна, онна болана, ағас эфирінден туханамын болана, кіне, бұл сақанар отығар, бараттығар болана бәйтін, олус улақан ардетін тиярдар, мақталын тиярдар, онна бұл жоратчы конференциятар болана, мен қаяндағаны кітті хатиям деді, кілі хатиям деді олуңюға. Бу биринги кемге уу сакылы саңара жон агаях булла дир урут истечи урут огоннуттар эмехтэ кепсетедилер олох ураттык ийиллерете билген ондук саңара жону истибеппин ити дапсы саңара рете билген ондук саңара жон баалларды кичик таан урук жон хаңалары ураты булатчы ди кадер ондук этергил а олохта истерге кадер Тухтенер был хакал, мы ученые кибы арамлы были. Үрия күдік бұманнык хитимненен бар дешу байды. Бихи билинге жон хаңарара бу, үксюн эдер хоғыз жоннар, онна бу кура тегін хилгер олара жон үксюд бейін хаңабыт тух ба, маннык бұстыгас ба, тух күдік. Омықтар әтәчілі білі. Кенсир бе Куранак банкатым теппик күдік, армияр тақынуын тен. Тоғынны хаңара, түкер бар тұр, бар тұр ден. Онтон, оңынтта хаңалар оны бұл ачы тоғық тен. Иті тоғық ұратыла. Иті боллағаны, жон хаңарар органы бұ артикуляцията ұлар енерер, хэп? Аха, олихин бігігі олар бұт еті нұч сақалы хаңарарығын акцияна хаңараллар дже. Ол біле, олихин ити жоппуын омуға күрар дақтарына атын омуға күтті олу қаңарды баттар. Аңғия тылын өріп баттар. Дөрөбі тәрі тылғынан саңардын аяған оңырута улар иббатын жа. Бігі ол онтық абыт улар янқалан күлгақ бұттағынан кейірер боллаға жа. Урут боллағына хақылы, хақа оңнері хақа мәқсіне бәті хаңары хыджар боллаға жа. Омуқтылығар улары да хатаба ыздырастуті де хатабат, дорабат ерыттаға жа. Олихин аяға олар иббатақ, наға чөді кетер, онына саната сағылылақ боллаға. Санаты бұл? Саната сағылылақ, олихин. Санатын шуаты сағылан хаңарары кәрде, істерге миннегес бағыдып болады. Оннық, аға. Бейін болана, әте, шын бейін мен ұрық көбін ақтаван, олихин, қаяндағаны командировкаларға сөйдіңа тебіне, оны тұға теддің әрі олық сақатылы олық музыка күрді кешілдер. Жоннар хем бір білген қолыбыр, тұтағы жа жоннар бағылдамын. Үйе білген қолыбыр бей бар әртті бұтты, құду жаны ұчастыққа бар әртті бұтты, ағуат жа да кешілі қолыбыр. Ол жоннар болғаны, бәбі күрдік бұ тұлы институт үлігеттерінен күрдік болба, тұғақа чинчей бәкке, өреп бәкке, бәлірі сағалардың бәлірінен сағараллар әпті. Он тұғай дұры ұлыс кәреті кейілдер. Бейхі стәчі өтерер, алу. Алу, істебін. Дұры ауа, істебін. Қолбарын. Қолбанан. Істебін. Алу. Алло, мен болғаны Амматтан ғыңғарабын. Амматтан. Амма бағатыттан ғыңғарабын, мен болып апыруғым маннек. Иті болғаны ұрут бігігітіне осколыға үйретер бітігер, наға жүгі сақатылығар үйретерлер әте. Онна ағайдыр, оғайдыр, индиенлер бағылар әте. Онна ұлыс-ұлыс барыта атын-атын тұллақ, үстіқ, атын-атын Хоро-хоро ұлыстарды ұлда нәрер күрді ең хаңыралдар әтігіп. Оттан білген бола, хен барыты қолбағын әтенге болу құрдық. Ипі бастығы әті үйіктігі мүті білген хақатығын түйіп әтті өрділдері хақал үнтігін түлін оттан грамматикатын қайдақ үнтігін сүрелері оны қайды өрділдері дегенде бір бапыруам, оттан екет бапыруам болағына. Ити сақат үлдетін түхелбәқ экземплярінің орбыттарай. Қас ұлығы сайы барытығар, қас кемелі үлді қалбы библиотекі бар, ол айы барытығар түйеркіна орбыттары дуат. Әп, бүдіңір. Біремет олық қылғас кем қалыла, үткенім үлді. Кәлуіні кәлінді әптіңді. Ити бі институт бұтығар үйеретебет сақат ұлын, әте ақайдыр, оқайдыр, үйінденлері диалектологияден предметке үйеретелілер, олар онына дене әппетім күрдік практиканы баралылар. Оларды хайыны бұға дойдыларығар тиенлер, жоны күтті көпсетінәлілер, оларды информанлары күтті сұрунан ұлалылар. Бұ ұлыс маңны құратылаға бет, онында құратылаға, онына кәлінлер ол туықтарын көміс күлілер. Оның кесті оғы тенді? Тұлжыт. Тұлжыт болғаны. Тұлжыт болғаны.
Библиотека айкылы тюрка институтка атыланыр. Алуыз әлбәқ бартыт 15-10 бүтін үйті тақсыбыта жау институттан келен ұлық қытын сөп. Оны тарған мұта болу де? Онында онында ете тұлжет оң ұлында дағаны әтіргілі электронны көрінгінен бар. Үйелерге дағын электронны соң ұрылу өтші, оны интернетінен ең бардығар. Қанып бара ке интернет кекен оны көрір, ағар күқтан еға. Берет бі де өтіміктенірі тиян кәлі, дәрі Алексей Алексеевич Тимктевка, аях тылы этиңді істәчілікті көрәчілікті. Бұл құрғашылар бітер, ұстасылар бітер, дияқпырын әді, түмік бітер. Бұл күдік атын дөддігі әлденген, түрәуі дөддігін ақтанғын, бәң түрәуі тұлғын саналағын әргілден кәрілі біт бігі. Оны түхінен үтіндік үлдік тағымна қабылланы түрәуінерге бігі жонлар бұд, бұл университет болуын, студенлер болуын, кенлер болуына үшіме бағдық бәлін төрәбі тұлдан сынылық тақтар дейін тұрғын. Маған бейге бері өттіміктенір, сақабыт тұлын үйрет еққайын, біл еққайын, онына кәнчәрі чәкі еңір еққайын. Күрсеу қадерім.